Päikeseenergias saab teatavasti toota ka elektrit, millega käima panna kas või see sama lift siin. Kuid kas see on ka meie energiasõltumatuse tulevik? Kas meil Eestis üldse nii palju päikest on, et me siin päikeseenergia kasutamisest rääkida saame? On kindlasti, sellepärast, et mõõtmistulemustega on saadud pilt, mis ütleb, et Eestimaal langeb keskelt läbi maapinnale samasugune energiavoog, nagu on see Kesk-Euroopas Saksamaal. Noh, vähem kindlasti kui Prantsusmaal või Hispaanias, aga Saksamaa, Kesk-Saksamaaga on see täiesti võrreldav kogus. Ja Eestis on vast enam levinuks viimase ajal hakanud päikseenergia kasutamine elektrienergia tootmiseks. Selleks on oma kindlad põhjused ka. Kui me vaatame neid elektrienergia indasi, ülekande indasi, siis oleks nagu põhjus sellele panustada. Kui keeruliseks minu elu teeb see otsus, et ma nüüd sooviksin enda tavapärase Eesti Energialt tuleva elektri asendada päiksepaneelidega? Ma ei ütleks, et ta keeruliseks teeb. Pigem on niimoodi, et selleks peab olema tahtmine endale luua oma tootmisbaas. Ja teiseks muidugi, mis ei ole vähem tähtis, et ta on küllaltki kulukas, selleks peab ka finantsid olema. Aga kuhu ma võiksin siis sellist süsteemi ennemini mõelda, kas eramaja ehitaja võiks kaaluda kohe alguses projekteerimistaadiumis need endale sisse või see on niisugune täiendus olemasolevale süsteemile ennemini? Ma kõigepealt jagaks võib-olla need potentsiaalsed kliendid nagu kaheks. Ühed oleksid just nii-öelda eramajade elanikud, kes on huvitatud nii-öelda energia või elektri hinna alandamisest endale. Ja teised võiksid olla sellised äriettevõtted, kus on just päevasel ajal hästi suur elektrienergi tarbimine. Kauplused, bürood, mõningad tootmisettevõtted, kus on tehnoloogilised protsessid seotud hästi suurte energiakuludega. Põhivõit tuleb ülekande tasude pealt. Kui me täna vaatame elektrienergia arveid, siis tegelikult 50-60% sellest arvest, mis me saame, on ju tegelikult ülekande tasu. Kui me ise toodame energiat, siis kohe võit on selles, et see osa meie arvest puudub. Kui mul on neljaliikmeline pere, 150 ruudune eramaja, kas ma suudan olla nende süsteemidega energiasõltumatu või jääb mulle väheks? Päris sõltumatuks ilmselt ei saa. Sõltumatuks võiks saada sellisel juhul, kui me kasutaksime nii nimetatud off-grid süsteemi, mis ei ole üldse võrku ühendatud, töötab ainult akupatareidel, siis võib-olla lisaks on veel tuulegeneraator, diiselgeneraator ja nii edasi. Sellepärast, et ühel hetkel meil ei ole päikest, ühel hetkel ei ole tuult ja siis aitab meid diiselgeneraator ka seal juures. Aga kindlasti see teine süsteem, nimetatud on-grid süsteem ehk võrkuühendatud süsteem, see on see, mis aitab meie kulusi oluliselt vähendada. Ja mis on selles väga oluline, et ta peab muutma meie tarbimisharjumusi. Kui täna me oleme harjunud tarbima nii, et lülitame oma pesumasinad, nõudepesumasinad, boilerid sisse öösel, et tarbida seda nii-öelda öist elektrit, siis selle süsteemi puhul meil oleks mõtekas just panna maksimaalselt need kodutehnikad käima siis, kui me ise toodame seda energiat kõige rohkem. Neljaliikmiline pere ja 150 ruutu. Ma eeldan, et sellise majapidamise elektritarbimine aastas võib olla kuskil 9000 kilovatt-tundi. Kui nüüd see, arvestame seda, et sellest 9000-st circa 50% on nii-öelda öine tarbimine ja teine 50% on päevane tarbimine, siis tegelikult me peaksimegi kaaluma seda, et võib-olla panna hoopis 5 kilovattine, mis katab meie nii-öelda päevase tarbimise kõik ära. See, et me võrku tagasi müüme, see on täitsa teisejärguline asi, sest võrku tagasi müügiga rikkaks ei saa. Rikkaks saab sellega, mida sa suudad kokku hoida ise toota endale.